Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Eelnevas videos me käsitlesime telgjoone mõistet, seekord me jätkame telgjoone kuvaseadete ja siis ka erinevate annoteerimise võimaluste käsitlemist, mis puudutab siis telgjoont. Ja nagu varasemalt on ka saanud juba öelda, siis telgjoontel on AutoCAD Civil 3D's täita väga oluline roll, tegemist on joonobjektidega, eks me räägime endiselt 2D disainist, kuid see, mida me eelnevalt oleme näinud, siis ega see joon isenesest suurt midagi ei ütle. Seega sellele joonele tuleb lisada kas siis tekstilist infot või me muudame selle stiililist esitust nii, et ta hakkaks joonise jälgijat kõnetama. Seega selles videos me kasutame telgjoone stiile. Me vaatame ka, kuidas saame telgjoonele rakendada erinevaid silte või sildigruppe. Vaatame ka, kuidas lisada positsioonide silte, ingliskeeles siis station. Vaatame ka eraldi segmentide silte ning ka tähiste silte ning tabeleid. Ka varasemalt oleme rääkinud stiili mõistest ja see kehtib ka telgjoone objekti stiilidele, et stiili idee on selle objekti esituse muutmine ja läbi erinevate stiilide rakendamise, mida me saame teha näiteks ka tavalise propertise akna vahendusel, saame öelda või eristada joonisel, kas toodud telgjoon on olemasoleva T-telgjoon või näiteks uue ehitatava T-telgjoon. Samas telgjoone objekti kui sellist me võime kasutada ka muul otstarbe, näiteks krundipiirina, aga võib-olla hoopis mõne torustiku või elektriliini maha märkimiseks. Telgjoone stiili kaudu me saame ühelt pool mõjutada, millised komponendid sellel telgjoonel on nähtavad ja milliste parameetritega. Näiteks kui mul telgjoon on valitud, siis riba peal valides Edit Alignment Style ja liikudes paanile Display, ma näen siin erinevaid komponente, neid komponente ma saan sisse välja lülitada nende nähtavuse mõttes. Ja lisaks on ka erinevad alam seaded, kihi, värvitooni, joonetüübi, joonepaksuse ja nii edasi osas. Teeme selle kohta ka lähema näite. Ma taas avan olemasoleva joonise, Alignment Styles, klikin Open. Ja nagu me näeme, me jätkame endiselt selle sama projektiga, millega me oleme nende videoseedete jooksul töötanud. Kui nüüd hiirega liikuda üle nende maha märgitud joonte, siis me näeme, et tegemist on kõikide joonte puhul telgjoonte objektidega, kuid nende telgjoonte objektidel on täita erinev roll. Ehk siis neid kasutatakse erinevatel eesmärkidel. Aga me paneme tähele, et hetkel nad näevad ühetaolised välja. Kui ma soovin redigeerida telgjoont, siis ma valin selle telgjoone objekti ja kui properties aken on mul avatud, siis saan lihtsamaid seadeid paika panna juba läbi selle paleti. Näiteks style rida, mis märgibki telgjoone stiili. Hetkel on see standard, aga võtan siit C-Road Center E ja ma peaksin ka muudatust tähele panema, kui ma tühistan objekti valiku. Siis tegemist on kriips joonega, väiksem kriips, pikem kriips ja ka värvid joon on ühtlasi muutunud. Seejärel võtan näiteks Jordan Coat T-telgjoone ja muudan selle stiil jällegi propertise akna vahendusel, näiteks C-Road Center. Jätkame stiili redigeerimist. Ma võtan uuesti Jordan Coat sõidutee telgjoone ja valin stiilina nüüd nimekirjast C-Road Centerline with Marcus. Ja kui ma Escape klahvi vajutan, siis ma panen tähele, et minu telgjoon sisaldab nüüdsest ka lisagraafilisi objekte, markereid ja need paigutatakse nüüd lähtuvalt minu telgjoone punktidest. Eelnevas videos, kui me rääkisime telgjoone olemusest, me mainisime ka erinevad punktid, näiteks point of curvature, põht C, point of tangency ja point of intersection, mis ühelt poolt tähistasid näiteks kaarjoone algust ja lõpppunkti, teiselt poolt jällegi puutuja joonte ristumispunkti, et nendesse põhipunktidesse on lisatud lisagraafiline objekt. Seda on näha ka siin all, kus tee pöörab 90 kraadi. Võtan ka Madison Lane telgjoone ja annan näiteks sellele stiili layout. Nüüd sellist esitust me ilmselt kasutame lõpdisainis, kui projekt on valmis, et näidata need kõige olulisemad telgjoone punktid, kuid disaini käigus ilmselt me sellist stiili ei kasuta. Samas kui nüüd liikuda Madison Lane telgjoonele ja anda sellele näiteks stiil layout, siis siin me paneme tähele, et meil kasutatakse ka erinevaid värvitoone, mis muudab selle telgjoone järgimise veidi mugavamaks ja seda just disaini faasis. Võin ka ära muuta Jordan Coat sõidude ülejäänud oluliste telgjoonte esitusstiili, näiteks valin need kaks välimist ja annan neile stiilina C-Road ja R-Way nendele kahele sisemisele, näiteks stiili C-Road ja Edge.
Järgnevalt vaatame, kuidas on võimalik telgjoontele lisada silte ja sildigruppe. Telgjoontest rääkides siis, nende puhul me kasutame spetsiaalse annoteerimise töövahendit, mis võimaldab meil annoteerida, ehk siis siltidega varustada terve telgjoont korraga või siis mingit osa sellest. Ja see vastav silt kordab ennast teatud vahemaade tagant või näiteks kui toimub geomeetria muutus. Seda tüüpi siltide ja annoteerimiste kasutamine on mõistagi efektiivne just seetõttu, et kui see telgjoon muutub, siis muutuvad ka vastavad sildid. Kokku on võimalik lisada 7 erinevat tüüpi telgjoone silti. Meie vaatame hetkel 3 olulisemat sildi tüüpi. Kõigepealt siis vaatame Major Station Label, mis on siis peamine positsiooni silt. Ja võib aimata, et kui me räägime peamisest, siis on ka alampositsiooni silt. Seda nimetame ingliskeeles Minor Station Label. Nende mõlema puhul me saame defineerida mingi intervalli, kui tihti neid positsioone korratakse. Ja kui Major Station kaasab endas lisaks graafilisele tähisele ka konkreetse numbrilise sildi väärtuse, siis üldjuhul alampositsiooni tähis käsitleb vaid geomeetrilist tähist. Lisaks me vaatame ka, kuidas telgjoonele lisada geomeetriliste punktide silte. Veel kord me oleme rääkinud, et telgjoonel on erinevat laadi geomeetrilised punktid, nagu näiteks telgjoone alguses, telgjoone lõpus ja lisaks ka siis punktides, kus näiteks algab kõverjoon, lõpeb kõverjoon ja nii edasi. Näite tegemiseks ma võtan lahti taas jälle uue faili, Alignment Labels, klikin Open. Seejärel võtan Jordan Court nimelise telgjoone. Riba peal ma näen nuppu Add Labels, klik sellel nupul ja saan siit nimekirjast valida Add Edit Station Labels. Klik. Kuvatakse dialoog Alignment Labels, kus ma saan valida kõigepealt tüübi, type. Panen tähele, et siin ongi siis need 7 põhitüüpi. Meie räägime veel kord selles näites Major, Minor ja Geometry Points. Hetkel kõigepealt Major Stations. Seejärel saan valida positsiooni sildi stiili. Siit nimekirjast võtan Parallel Voice Tick ja klikin seejärel nupul Add. Nüüd ma saan valida omakorda, kui suure sammuga seda silti kuvatakse. Jätan selle 20 meetri peale ja seejärel klikin OK. Ma panen tähele, et minu telgjoon on varustatud positsiooni siltidega iga 20 meetri tagant ja neid nimetame siis peamisteks positsiooni siltideks. Endiselt on mul telgjoon valitud, riba peal jällegi Add Labels ja uuesti valin siit Add Edit Station Labels. Avaneb dialog, mis oli ka eelnevalt lahti. Ma näen, et üks rida mul on juba eelnevalt siin olemas. Võtan nüüd Type sektsioonist Minor Station. Kontrollin, et stiilina oleks kasutusel tick ja klikin nupul Add. Sammuna Increment kasutan 5 meetrit ning klikin OK. Kui ma nüüd vaatan enda telgjoont, siis ma näen, et lisaks kuvatakse mul graafiline objekt, mis on joonekujuline ja see tähistab siis alampositsiooni silte ja need kuvatakse iga 5 meetri tagant. Telgjoon on endiselt valitud, jälle riba peal Add Labels ja Add Edit Station Labels ja valin nüüd siit Type nimekirjast Geometry Points. Stiilina kontrollin, et valitud oleks Perpendicular with Tick Hand Line ja klikin nupul Add. Kuvatakse nüüd lisadialoog Geometry Points ja siin dialoogis ma võtan ära linnukesed Tangent Curve Interact, Intersect, Curve Tangent, Intersect ja Reverse Curve Curve Intersect. Selle klikin OK ja sama ka dialoogis Alignment Labels klikin OK. Sellega ma lisasin telgjoone olulistesse punktidesse sildi ja need on siin telgjoonel väga lihtsasti eristatavad. Nii et veel kord, need viimati lisatud sildid käivad telgjoone geomeetriliste punktide kohta. Eelnevas näites me kasutasime tegelikult väga lihtsad siltide lisamise valikuid. Ja need 3 põhivalikut võivad moodustuda väga tihti ka ühe gruppi, siltide gruppi, mida me soovime näiteks alati lisada enda teetelgjoonele. Selle jaoks me saamegi luua siltide gruppi, mida me järgnevas näites ka rakendame. Ma võtan lahti uue lähtejoonise, Alignment Label Sets, klikin Open, suurendan veidi joonist, nii et näen telgjoont, valin telgjoone ja seejärel klikin riba peal Add Labels ja valik Add Edit Station Labels. Selles dialoogis ma panen tähele, et dialoogi all osas on mul
nupp Save Label Set. Klikin selle nupul. Ja mõistagi, kui ma salvestan antud juhul siis siltide gruppi, siis tasub seda ka nimetada nii, et see oleks hiljem lihtsasti aru saadav. Näiteks ma kasutan siin mõlema positsiooni intervalli valikut. Kõigepealt siis M20 Stations. Võibolla siis ka alampositsioonide intervall, panen selle väikse M tähega M5 ja jätkan inglise keeles seda kui ticks and geometry points. Seal klikin juba OK, et see dialoog sulgeda ja klikin OK, et ka sulgeda alignment labels dialoog vastava telgioone osas. Ühtlasi vajutan ka escape klahvi, et see telgioone valik tühistada. Nüüd ma liigun veidi alla poole, kus ma näen Madison Lane nimelist telgioon, valin selle, jällegi riba pealt võtan add labels, add Edit Station Labels, avaneb dialoog Alignment Labels. Selles dialoogis ma kasutan nüüd nuppu Import Label Set, klik sellel ja siit nimekirjast ma peaksin leidma ka eelnevalt salvestatud siltide gruppi, see on see M20. Valin selle ning klikin OK. Ma näen, et ülemine tabel täitub kohe kolme reaga, mida me eelnevalt täitsime ühe kaupa. Klikin OK, et sulgeda Alignment Labels dialoog ja ma panen tähele, et minu Madison Lane nimeline telgioon saab üsna kiirelt ka need vastavad sildid. Olles nüüd lisanud erinevaid silte oma telgioonele, siis võib ikka tekkida soov neid silte ka redigeerida. Telgioone siltide redigeerimine on selles mõttes erinev, et me redigeerime siin terved siltide gruppi. Seega, kui ma näiteks klikin siin ühel sildil, siis valitakse ühtlasi ka selle sama gruppi kõik ülejäänud sildid. Aga oletame, et sa soovid redigeerida ainult ühte üksikut silti. Loomulikult on tarkvaras sellele mõeldud, tühistan esmalt sildigruppi valiku, hoides all Ctrl-klahvi, siis ma näen, et liikudes hiirega nüüd konkreetse sildi peale, tõstetaksegi ainult see konkreetne silt esile ja juba vasak klik selle peal valib ka ainult ühe sildi. Kuid siltide redigeerimise juures on ka teisi võimalusi. Meil on võimalik näiteks silti peegeldada teisele joone poolele. Aga selle kõige demonstreerimiseks ma jällegi avan uue olemasoleva lähtejoonise. Seda korda on selleks failiks Editing Alignment Labels, klikin Open ja valin näiteks ühe geomeetrilise punkti siltidest. Ja seda siis Jordan Coat nimelisel T-telgioonel. Loomulikult valitakse ka ülejäänud, mis sellesse gruppi kuuluvad. Olles nüüd sildigruppi valinud, jällegi riba sisu muutub ja mul on võimalik klikkida siin nupul Edit Label Crew. Seejärel ma panen tähele, et mul on veerg nimega Style. Võin siin kahe veeru vahe kohas teha hiire vasaku nuppuga topelt klõpsu, selleks, et see kuvatakse terves laiuses, nähtuvalt teksti pikkusest. Klikin lahtri lõpus oleval väiksel nupul ja valin siit nüüd Perpendicular with Tick and Line Offset. Ja see on OK. Sellega olen stiili muutnud. Sulgen ka Alignment Labels dialoogi, klikin OK. Ja ma panen tähele, et nüüd kuvatakse minu sildid, enne kõike just siis tekstilise info mõttes, T-servast välja pool. Ja seda on mõistagi mugavam lugeda. Nagu eelnevalt sai mainida, on mul võimalik ka ühe kaupa mõne gruppi siseselt konkreetselt silti valida, selleks ma hoian all Ctrl-klahvi ja valin näiteks esimese geomeetrilise punkti sildi. Seejärel riba peal ma saan jällegi läbi viia erinevaid redigeerimisi ja valin siit näiteks Flip Label. Ma panen tähele, et see läbi on mul väga lihtne viis viia see silt teispoole sõiduteed. Liigun veidi allapoole, kus Jordan Coat ja Madison Lane oma vahel ristuvad. Ma panen ühtlasi siin ka tähele, et Madison Lane positsiooni silt on üsna inetult üle Jordan Coat telgioone. Mul on võimalik klikkida jällegi sellel mind huvitaval sildil ja on võimalik kasutada seda objekti punkti, et see nüüd tirida ära veidi paremasse kohta. Kus see silt on siis märksa paremini loetav. Tirimise käigus ma panen ka tähele, et automaatselt lisatakse viit joon. Nüüd see, et automaatselt lisatakse viit joon, on aga märgitud ära sildi stiilis. Ühtlasi, kui teostatakse siltide nihutamisi, ongi võimalik just läbi stiili defineerida eri esitust. See eri esitus ei pruugi kajastada ainult viitjoone tekitamist, aga see võib muuta ka teksti kõrgust või pöördenurka, aga hoopis võib-olla täiendada seda teksti välise raamjoonega. Järgnevalt vaatame, kuidas on võimalik lisada positsiooni või siis eemal asuvate objektide silte. Ühelt poolt on saanud juba mainida, et telgioon on baasjoon, ehk siis seda saab võtta aluseks teiste objektide mahamärkimisel. Sellistel puhkudel me räägime nihkest, mis siis lähtub konkreetsest positsioonist. Ingliskeeles on selle sildi nimetus Station Offset Label. Kui nüüd võrrelda neid silte eelnevalt räägitud siltidega, siis nüüd me räägime üksikus sildist, mitte enam siltide grupist,
ja seega tähistavad need sildid mingit konkreetset punkti, mille me ära näitame. Aga ta seob ära ennast ka konkreetse telgioonega. Meid silte on võimalik luua fikseeritud asukohas või siis nii öelda ujuvatena. Kui me loome nad fikseeritud asukohas, siis need sildid on ka disaini muutumisel selles samas kohas. Samas kui nad on nii öelda ujuvad ingliskeeles floating, siis nad liiguvad kaasa lähtuvalt telgioone redigeerimistele. Selle demonstreerimiseks ma jällegi avan uue lähtejoonise, klikin open ja valin faili Station Offset Labels, klikin open. Sisuliselt me jätkame eelmisest näitest ja meie eesmärgiks on nende 2D ristumisel oleva kaarjoone alg- ja lõpppunkti tähistamine. Ma valin esmalt Jordan Court telgioone ja riba peal klikin Add Labels Station Offset Fixed Point. Klik selle. Kasutades objekti filtrit, ma hoian all Shift klappi, seeldan hiirega parema klõpsu ja võtan siit filtrina Endpoint. Klikin ülemise kaare ülemises punktis. Sellesse punkti lisatakse nüüd uus silt, mis kaasab endas ka telgioone nimetust. Lisaks ka positsiooni, tähist ja nihke väärtust. Offset. Vajutan Escape klappi, et tühistada käsk ja lisaks veel kord Escape klappi, et tühistada ka Jordan Code telgioone valik. Valin nüüd Madison Lane nimelise telgioone, taas riba pealt Add Labels, Station Offset Fixed Point, jällegi Shift klapp alla, parem klõps ja valin Endpoint ja valin ülemise kaare teise otspunkti. Ma panen tähele, et kuna nüüd oli mul eelnevalt valitud Madison Lane telgioon, siis see tähistatud punkt sildil ka seda kajastab. Vajutan jällegi Escape klappi, et tühistada töövahend ja ka telgioone valik. Ma võin valida nüüd need viimati lisatud sildid ja kasutades nelinurk objekti punkti, ma nihutan selle sildi eemale sinna, kus on paremini loetav. Täpselt sama ka Jordan Court, nihutan eemale, et see oleks paremini loetav. Ma võiksin teostada selle sama operatsiooni ka alumise kaare juures. Ma olin kõigepealt Jordan Court, Add Label, Station Offset, Fixed Point, Shift ja parem klõps ja Endpoint ja klik punktil. Tühistan Escape'iga töövahendi ja ka telgioone valiku. Valin nüüd uuesti Madison Lane. Telgioone võtan Add Labels, Station Offset Fixed Point, Shift ja parem klõps ja Endpoint ning valin jällegi kaare teise otspunkti. Escape'iga tühistan valikud ja nihutan ka sildid jällegi paremasse asukohta. Kui me nüüd siiani oleme vaadanud, kuidas lisada sildigruppe tervele telgioonele või siis mõnda üksikusse punkti, siis kindlasti tuleb ette ka olukordi, kui meil on vaja lisada silte mingile kindlale segmendile. Selleks ongi AutoCAD Civil 3D tarkvaras segmendi sildid ingliskeeles segment labels. Ja see läbi me saame näiteks ära märkida mingi lõigu segmendi, mida on vaja näiteks objektil üle kontrollida. Ja seda laadi siltide juures me saame esile tõsta selle lõigu segmendi, et lisada ka näiteks mõni märkus sellele konkreetsele lõigule. Segmentide lisamist me proovime jällegi teises näite failiks. Klikin open ja valin faili nimetusega segment labels. Klikin open. Suurendan joonist, nii et näen paremini Madison Lane telgioon. Valin selle ja seejärel riba peal klikin Add Labels ning Add Alignment Labels. Kuvatakse dialog Add Labels, kus ma esmalt valin Label Type, võtan siit Single Segment, seejärel Line Label Style, kontrollin, et siin oleks valitud Bearing Over Distance, Curve Label Style, veendun, et siin oleks valitud Curve Data ja seejärel klikin nupul Add. Dialog jääb endiselt avatuks. Ma panen ühtlasi tähele käsureal, et ma peaksin valima ühe alamobjektidest, teen kliki ja seeläbi lisatakse sellele konkreetsele lõigule segmendile vastav silt. Vajutan Escape klappi, et töövahend katkestada. Valin just äsja lisatud sildi ja saan seejärel riba peal kasutada jällegi Flip Label töövahendit, et näiteks vahetada ära see järjekord, mida see silt esitab. Mul on võimalik klikkida riba peal ka nupul Reverse Label ja sellisel juhul muudetakse ära kas siis South-West pealt minnakse NE peale või vastupidi. Valin sildi, klikin Reverse Label ja nüüd kuna ennem oli SV, siis nüüd läheb NE peale. Kuid numbrid kui sellised siin ei muutu. Vajutan Escape, et ühistada sildi valik. Klikin uuesti Add Labels dialogis Add nupul ja valin nüüd Madison Lane telgioone ühe kaare ja ka teise puutuja joone, ehk siis selle sirge lõigu. Vajutan Escape, et töövahend katkestada. Kui ma liigun nüüd kaare sildi peale ja tirin selle veidi eemale, et oleks paremini loetav, siis ma panen tähele, et jällegi lisatakse viit joon,
mis paremini toob esile, mida ma selle sildiga öelda tahan. Uuesti tagasi Add Labels dialogi, mis on siin hetkel ka avatud. Valin Label Type nüüd Multiple Segment Curve Label Style. Valin siit Curve Data, klikin nupul Add ja liigun nüüd Jordan Court telgjoonele ja klikin siin mis tahes telgjoone punktis. See läbi lisatakse kõikide puutujate, on see siis sirgelõik või kaareobjekt, sildid korraga. Vajutan Escape klahvi, et tühistada töövahend ja võin jällegi tirida need sildid paremasse kohta, kus nad on loetavama. Ääremärkusena tasub veidiga selgitada, mis infot kuvab selle sirge lõigu sild. Ühelt poolt me saame aru, et ta esitab selle lõigu pikkuse, mis on siis antud juhul siin 45,56 meetrit, kuid teiselt poolt see ülemine osa, mis siis on kas South East või North West esituses, näitab ära selle lõigu suuna ja seda tuleb lugeda siis järgmiselt, et kui esimene täht on S, siis me vaatame lõuna suunas ja seejärel pöörame ennast siin toodud kraadide võrra ida suunas 38 kraadi ja see läbi me saamegi esitada selle konkreetse lõigu suuna. Nüüd mõnel juhul võib olla otstarbekas esitada siltide poolt esitav info hoopis tabelis. Selle jaoks me kasutame tähistel põhinevaid silte, ingliskeeles tag label. See juures see tähise silt on eritüüpi silt, mille kaudu antakse ühele lõigule või kõverale või spiraalile teatud number. Ja selle numbri läbi me seome ära info tabelis. Seda laadi esitust me kasutame ka puhkudel, kus näiteks on tegemist väga lühikeste lõikudega ning tavalise label kasutamine muudab pildi üsna kirjuks. Ka olemasolevaid silte on võimalik konverteerida tähisel põhinevaks sildiks. Teeme selle kohta ka väikese näite. Ma sulgen Add Labels dialogi, Close, klikin Open ja seejärel avan joonise Tag Labels, klikin Open. Suurendan joonist nii, et näen ja saan valida Jordan Court nimelise telgjoone, klik sellel ja riba pealt võtan Add Labels ning Add Alignment Labels. Avanevas Add Labels dialoogis valin Label Type Multiple Segment. Veendun, et nii Line Label Style juures kasutaksin Circle Tag stiili ja ka Curve Label Style juures seda sama nime Circle Tag. Vajutan seejärel Add nuppu ja klikin mis tahes punktis enda Jordan Court nimelisel telgjoonel. Ma panen tähele, et osadesse punktidesse on siis lisatud tähiste sildid, tag labels, see on eristatav siis ringjoone ja selle sees oleva tähise sildi numbriga, kuid nende numbrid ei ole just need, mida me soovime näha. No näiteks L-tähte me kasutame siis sirgelõigu tähistamiseks, C-tähte kõvera tähistamiseks, selle poole pealt on okei, aga numbrid võiks siis olla järjestatud. See on üsna tüüpiline näide, et tähiste lisamisel ei ole need automaatselt nii, nagu me võiksime seda soovida. Ja küsimus pole siin mitte niivõrd tarkvara suutmatuses. Tegelikult tuleb rõhutada seda, et kui tarkvara asub neid objekte annoteerima, tähistega arustama, siis kaasab ta põhimõtet, et iga järgnev objekt saab jälle ühe võrra suurema numbri. Ja kuna jooniseid tähistatakse korduvalt, siis jõuamegi me punkti, et meie telgjoone esimene number ei ole number 1, vaid midagi muud. Siiski on meil AutoCAD Civil 3D-s olemas töövahendid, mis aitavad seda viga parandada. Tühistan käsu, sulgen ka Add Labels dialoogi ning avan joonise, mis kannab nimetust Renumber Tags. Klikin Open. Suurendan joonist nii, et saaksin Jordan Court nimelise telgjoone valida. Seejärel riba pealt valin Renumber Tags töövahendi. Klik sellel. Ma panen tähele, et käsu rea peal palutakse mul valida silt, mida soovin ümber nummerdada, aga esmalt ma siiestan S tähe, et vaadata seadeid. Ehk siis settings, S ja Enter. Ma kontrollin, et kõik väärtused, mis on siin ridadel esitatud, algaksid ühega. Seejärel klikin OK ja alustan nüüd nende tähiste valimist üks saaval, alustades telgjoone algusest ja liikudes kuni telgjoone lõppu välja. Ja ma panen tähele, et numbrid muutuvad vastavalt nüüd telgjoone komponentide arvule. Seejärel escape, et töövahend tühistada. Nüüd, kus meil on need vastavad lõigud ümber tähistatud, võime edasi liikuda ja luua tabeli. AutoCAD Civil 3D-s on 4 erinevat liiki tabeleid, mida me saame siis lisada oma telgjoonele ja mõistagi need 4 erinevat tabelit
kehtivad salam komponentide kohta, joone, kaare, spiraali ja segmendi kohta. Ja kus juures see viimane segmendi tabel koondab siis kolm alam komponenti, joon, kaar ja spiraal. Kui me alustame tabelite lisamist, siis me paneme tähele, et meil on võimalik valida, millist infot me selles tabelis tahame näha. Me võime luua tabeli tervele telgjoonele, aga me võime hoopis öelda AutoCAD Civilile, et ta otsiks kindla stiiliga silte ja ainult neid lisada tabelisse. Aga mõistagi ma võin luua ka tabeli nii, et ma käsitsi valin just need sildid, mis mind parasegu huvitavad. Me näeme ka seda, et AutoCAD Civil 3D tabelid on dünaamiliselt lingitud objektidega. Seega, kui näiteks telgjoont redigeerida, siis sellega seotud tabel muutub automaatselt. Lisaks sellel on mul võimalik seadistada tabeleid nii, et kui telgjoonele lisandub puutujooni, kaari, spiraale, siis ka need lisatakse tabelisse. Seeläbi säästame me väga palju redigeerimise aega. Selle demonstreerimiseks jällegi ma võtan lahti uue lähtejoonise, Open, Create Table ja Open. Suurendan joonist nii, et saaksin valida Jordan Code nimelise telgjoone. Seel riba peal ma näen nuppu Add Tables, klik sellel, siin kuvatakse siis need neli põhitabeli tüüpi, viimane Add Segments on siis kombinatsioon Line, Curve ja Spiraali tabelitest ja selle ma hetkel ka valin Add Segments, Alignment Table Creation dialogis valin Select by Label or Style, kui ma parasjagu ei näe siltide stiili nimetusi terves pikkuses, võin ma selle veerulaiust muuta, veergude eraldusjoonel ja selles väikses tabelis huvitavad mind read Alignment Curve Circle Tag, panen selle rea lõppu linnukese Apply veerus ning lisaks sellele ka Alignment Line Circle Tag, panen ka selle rea lõpus kasti linnukese, seejärel klikin OK vastavas dialoogis ja ma näen, et ma saan hiirega nüüd ära näidata selle tabeli asukoha vasaklik. Sellega me tõmbame ka antud video otsad kokku. Me käsitlesime selles videos kõige põhilisemaid telgjoone siltide lisamise võimalusi. Ühelt poolt vaatasime siis, kuidas lisada positsioonisilte, major station ja minor station. Vaatasime, kuidas telgjoone geomeetrilistele punktidele lisada silte. Seejärel liikusime edasi ja lisasime ka sildid telgjoone lõikude kohta, mis siis kuvasid muuhulgas näiteks selle lõigu pikkuse ja ka suuna. Seejärel vaatasime tähise mõistet, mida on võimalik koondada ka tabelisse, kus juures seeläbi säilitatakse link telgjoone ja tabeli vahel. Kui telgjoont peaks redigeeritama, siis muutub ka tabeli sisu.